Soe nyang phon peugét Maulid? Soe nyang phon rayakan Maulid? Droeneuh Rasulullah. Rasulullah nyang rayakan Maulid. Kon awak Syiah phon. Droeneuh Rasulullah. Oh, dudoe meusambong-sambong. Lagée lôn peugah bunoe sehingga geurayakan lé Raja Malik Muzaffar. Peue huköm merayakan Maulid? Adak kon wajéb, sunat. Na dali? Na. Dah dali ayat Al-Quran. Bék ka tanyong na sahih Al-Quran, nyang pungo ureuëng tanyong, tanyong soe rawi Al-Quran, pane rawi Al-Quran. Dah ayat Al-Quran. Ata lôn banyak ayat nyang baca bunoe, "Qul bi fadlillahi," katakan olehmu, wahai Muhammad, "bi fadlillahi," dengan karunia Allah, "wa bi rahmatihi," dengan rahmat Allah. "Fa bidzalika falyafrahu," dengan karunia Allah dan rahmat Allah, bergembiralah kamu. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus akan engkau, hai Muhammad, kecuali jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Rahmat nyang paleng rayeuk, rahmat bangkét Nabi. Meunyoe hana Rasulullah, hana geutanyoe nunggu. "Laulaka, laulaka lama khalaqtul aflak." Sekiranya bukan karena engkau, wahai Muhammad, tidak aku jadikan langit dan bumi, alam nyoe hana. Lôn hana, Wahabi hana. Na lôn, na droe, na geutanyoe nyang peugét Maulid nyoe karena na Rasulullah. Neuyue bergembira lé Allah. Mengekspresikan kegembiraan macam-macam. Ngon ta ibadat, kon tapeubuet buet nyang hana-hana beutôi. Meunyoe na ureuëng nyang peugét Maulid dalam rangka merayakan Maulid, acara tarik tambang, tarik taloe lagée 17 Agustus, nyan pungo hana soe ranté. Dalam rangka merayakan Maulid, plueng lam guni. Nyan kon lagée nyan bergembira rayakan Maulid. Bergembira merayakan Maulid, peulé seulaweuet. It'amut ta'am, bri makanan keu ureuëng gasien, keu fakir miskin, keu aneuk yatim. Baca Quran. Nyan. Nyan ayat Quran nunggu. Mai peugah di lawée nyoe hana geutuléh mulod akoe sinan. Hai. Meunyoe tatu'oh antok lam bak jok, itu biet saka. Nyoe hana tatu'oh antok. Igoe lagée igoe kaméng nyoe. Kiban taneukab beuleueng sangsi, pane putôh. Kaméng rot teuh hana igoe, rot teuh pura yub. Kaméng. Ho rot hana igoe kaméng. Hana lé kaméng. Rot yub hana kah? Pura yub pura teuh. Hana mandua jih kaméng igoe. Ureuëng meunyoe gigoe geuh nyang na geuheuem. Hah? Igoe hana tanyoe, taneukab beuleueng sangsi, pane putôh. Agar-agar nyang jeuet taungut. Karena hana tatu'oh cok huköm, maka kon wilayah geutanyoe nyan. Ladôm ureuëng meuseumangat geuthat. Saka dari peue ipeugét, hai saka geupeugét kon dari bak tubée. Jadi, oh geupeugét kolak buleuen puasa, geucok aju bak tubée, geucang-cang, geutiek aju lam kolak. Enteuk geupajoh hana mamèh, kau pane mamèh. Tatiek bak tubée aju, han mamèh ata nyan, lagèe tatagun eungkôt geutanyoe, ngon ie laôt. Eungkôt lam laôt, tatagun ju ngon ie laôt, hana payah boh seukak sira lé, han keumah. Jadi, cok huköm bak Quran ngon hadis hana nyang keu lagèe nyan ibarat jih. Beumeutuléh cit rayakan Maulid. Nyan, ida pike nunggu. Nyang Quran han sép 30 juz. Dan han sép ubena rayeuk Quran. Hah? Nyan beuna Quran ubé-bé lapangan. Oh ya, lhok Quran payah ék moto itu. Payah peuudeb moto, ék moto ya lhok Quran. Pane na meunan. Jadi ayat Al-Quran yang menyuruh geutanyoe bergembira dengan lahé Rasulullah. Abu Lahab gembira geulahé Rasulullah. Nyang na hana gembira watée lahé Rasulullah cit tok, Iblis. Awaknyan aléh generasi Iblis aléh pu hana peue-peue. Hawai hai Wahabi ka baca sejarah. Abu Lahab watée malam lahé Rasulullah gembira geupeumeurdeka lamiet geuh, seuhingga tieb-tieb uroe Senin gobnyan ringan azeub bacut. Geumeulumpoe lé Abbas, aléh Ibnu Abbas nyang lumpoe. Geutanyong pakon ringan droeneuh, kareuna gembira lahé Rasulullah. Kiban gembira gobnyan, geupeumeurdeka lamiet geuh. Bergembira geutanyoe kiban meuseulaweuet beuleu. Beuleu seulaweuet. Jadi, nyang laén mandum seunang. Seunang lahé Rasulullah. Cit tok Iblis. Na saboh keulompok treuk lagée nyoe. Minhum. Nyang keu awaknyan. Nyan ban. Ka. Antara Rasulullah ata Nabi geutanyoe nyoe 500 thon leubeh. Nabi Isa deungon Rasulullah. 500 thon leubeh. 500 thon lheueh neuutus Isa, lheueh nyan barô neuutus Rasulullah. Rasulullah. Sigohlom lahé Rasulullah, sigohlom geuutus, kon ka lahé lé. Sigohlom neuutus Rasulullah jeuet keu Nabi, nyoe geukheun zameun fatrah, kon fatrah, kon fitrah, fatrah. Fa, ta, ra, ha. Fatrah. Sigohlom lahé Rasulullah, antara Nabi Isa deungon Rasulullah nyan kheun zameun fatrah. Zameun fatrah nyoe hana huköm. Dalam Al-Quran nyatakan lé Allah, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Kami tidak akan mengazab satu-satu kaum sehingga kami utuskan, kami kirimkan rasul. Maka dengan ayat nyoe terbantahlah kelompok Wahabi Salafi yang menyatakan bahwa ibunda Nabi dan ayahanda Nabi kafir. Nyan adik-adik nyang inong-inong. Salah saboh akidah Wahabi yang sesat, yaitu mengkafirkan ayahanda dan ibunda Nabi. Nyoe ayat Quran, bèk ipak beuranggoe ayat Quran. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Hana kamoe azeueb saboh-saboh kaum sehingga kamoe kirém rasul. Hana rasul watée nyan. Wafeuet ayahanda Rasulullah watée Rasulullah 2 buleuen dalam kandungan. Wafeuet ibunda Rasulullah watée Rasulullah umu 6 thon, gohlom jeuet keu rasul. Nyoe beumuphom. Meunyoe barokon mak, kadang mak irah hana deungoe, hana pernah neudeungoe mak Nabi kafé, yah Nabi kafé. Inoe kana phon dai. Janggot ubé-bé ban Vespa bak krueng raya. Man saboh nyan ceuramah. Tapi mengkafirkan ayahanda Nabi dan ibunda Nabi. Barokon ka hana neudeungoe nyan. Awak nyoe hai mi meutuwah, Salafi Wahabi nyoe ipeugah Allah Taala 30 meter rayeuk. Meukiban Tuhan ni. 30 meter rayeuk Tuhan. 2/3 malam nyoe geutreun keunoe bumoe. Ilôn tak pernah meurumpok. Ilôn na meurumpok. Mungkin khusus kadang bak jih. Nyoe pemikiran-pemikiran nyang perlu tabendungi lé geutanyoe. Lahé Rasulullah neupeugét ata nyoe, Teungku. Neupeurbaiki akhlak, neupeurbaiki akidah. Nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe sigohlom Muhammad lahé nyoe gohlom peureunah na di Arab nyan, di Jazirah Arab nyan nama ureuëng deungon Muhammad, hana. Neuilham lé Allah dalam até daripada Abdul Muttalib, sehingga gobnyan geuboh nan aneuëk cucoe gobnyan deungon Muhammad. "Wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uqbah." Gobnyan lam kisah Barzanji tabaca bunoe.